Na gadreva na vakavinavinakataki kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na bula. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veimaroroi. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veiliutaki. Vinaka vakalevu na Kalou ni oni sa tu vata kei keimami ena neimami soqoni vakayalo ena siga vinaka nikua, ena mataka vinaka nikua. Keimami sa qai masu, sega na yaca tani, na yacamuni ga Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Ena vuku saka ni Turaga Jisu Karisito, na noda Kalou levu, au veikidavaki saka tale tu kina ena mataka vinaka nikua. Au kila sa oti tiko beka ni Siga Tabu ena yabaki qo. Da vakavinavinaka tu vua na Kalou ni rawa ni da mai dabe tale ena mataka vinaka nikua, me da mai duavata na vakavinavinaka, vakalagilagi tiko na Kalou ena Siga Tabu vinaka nikua. Noda vosa ga ni kacikaci ena Joni kena wase 14, tikina e 1: Me kakua ni rarawa na lomamudou, ni dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Na vosa ni kacikaci ya me ivaqa ni noda ilakolako ena siga vinaka nikua, vakabauta tiko na Kalou. Vakabauta tiko na Kalou, da kakua ni vakayavalati na veivakatovolei e vuqa eda na sotava. Noda sere me da tekivu kina ena noda sokalou ena mataka nikua, kerei me da raica vata yani ena ika19 ni sere, me da qai tucake, me da vakavinavinakataka kina na Kalou. Vinaka vakalevu na sere, kerea me sa cuva sobu na masu. Keimami tacake tale na Kalou i vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka tiko ga na Kalou na nomuni loloma levu. Vakavinavinakataka na Kalou na veisiga eso keimami sa lako sivita. Vakavinavinakataka na Kalou na nomuni veimaroroi na ilakolako ni yabaki sa vakarau me mai cava ena vica na siga sa tu ena matai keimami. Keimami sega ni vakacauoca rawa kina na Kalou na vakavinavinaka ni keimami sarava, vakadinadinataka tiko Na nomuni loloma sa sega ni biuti keimami ena dua na gauna. Vinaka vakalevu na Kalou na veigauna vinaka se na veigauna dredre keimami lako curuma, keimami vakavinavinaka tu ga kina na Kalou vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na veigauna dredre o ni sa dau veivakavulici kina na Kalou vei keimami, me keimami rai matua ga vei kemuni. Keimami vakadeitaka na Kalou na neimami vakabauti kemuni. Ni vakavulici keimami me keimami dau vosota vakadede, ni keimami sa rai matua tiko ki vei kemuni na Kalou. Ni sa sega ni dau guilecavi keimami, ni sa sega ni dau biuti keimami. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni dau kauwaitaki keimami tiko. Vinaka vakalevu na Kalou na neimami tikotiko ni lotu, keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou vei kemuni na kena veiliutaki, na italatala qase, vaka kina na Kalou na tabana vakaviti, na turaga vakatawa kei ira na qase ni lotu. Ni vakavinavinaka tiko na Kalou ena nomuni veiliutaki tiko ena ilakolako keimami sa vakarau me keimami vakacavara ena vica na siga sa tu e matai keimami. Vinaka vakalevu na nomuni dau veivakavulici tu ga vei keimami. Vinaka vakalevu na Kalou ni rawa ni keimami dau cakacaka vata me keimami matanataka tiko na Kalou na cava na qaravi kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou ni oni sa dau veivakavulici vei keimami me keimami lako mai na nomuni vale. Duidui na icolacola keimami dui kauta mai, keimami gadreva kina na Kalou na nomuni veivakacegui. Vinaka vakalevu na Kalou ena vola nei Paula vei ira mai Filipai, dou kakua sara ni lomaocaoca ena ka kece ga, me vakatakilai vua na Kalou ena nomudou kerekere na masu kei na cikecike kei na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na Kalou me keimami rai matua ki vei kemuni, me keimami dau cikevi kemuni ena veigauna kece sara. Sa ka ni veisiga na neimami qaravi kemuni, neimami qaravi kemuni. Sa sega ni ka ni vagauna wale ga, ni vakavulici keimami kina na Kalou me keimami dei tiko vei kemuni, keimami rai matua ki vei kemuni, qaravi kemuni ena yalodina. Vinaka vakalevu na Kalou na veivuvale kece sara keimami sa cabora na Kalou vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula na turaga, na marama, ira na cauravou, na goneyalewa, ira na lalai. Keimami vakavinavinakataka tiko na Kalou nomuni veitokoni tiko ki vei keimami. Keimami vakavinavinaka tale ga na Kalou so era sega ni yaco rawa mai ena mataka vinaka nikua ena vuku ni cakacaka se na tauvimate. Turaga, me neimami vata tiko ga na nomuni loloma kei na nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu sara tale ga na Kalou, keimami nanuma o ira na isema ni matavuvale na Kalou ena veivanua era dui tu kina, na veiyasai vuravura cava era dui tu kina mai Viti. Vinaka vakalevu na Kalou me sa neimami vata tiko na nomuni loloma kei na nomuni veivakalougatataki. Keimami nanuma na Kalou na vanua levu keimami sa mai tu kina oqo. Keimami vakavinavinaka na Kalou i vei kemuni, keimami sa mai maroroi, keimami sa mai raica kina na kalougata. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na kena veiliutaki mai na peresitedi, ira na kena ministers, veitabana so ena veimatanitu, ena matanitu. Keimami sa cabora na Kalou i vei kemuni mo ni veiliutaki tiko kina. Ni solia tiko na vuku, ni solia na yalomatua, vakayacori tiko na vakatulewa vakayalomatua na Kalou. Keimami vakavinavinaka tiko kina na Kalou i vei kemuni. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na Kalou ena veika vinaka keimami sa mai rawata. Ia ni vukei keimami tale ga na Kalou me keimami kakua ni guilecavi kemuni kina, me keimami dau nanumi kemuni tu ga ena veigauna kece sara. Vinaka vakalevu na Kalou na siga vinaka nikua, ena nomuni vosa me keimami rogoca. Keimami kerea na Kalou ni dolava na Kalou na yaloi keimami, ni dolava tale ga na Kalou na lomai keimami, me tubu ka kadre na veivosa eso sa kaburaki yani, me dusidusi bula tu ni neimami lakolako ena veisiga ni mataka. Turaga, ni rogoca neimami masu, keimami vakavinavinaka tu ga na Kalou i vei kemuni. Keimami kerea na Kalou ni bokoca neimami ivalavala ca. Keimami sa qai masu, sega na yaca tani, na yacamuni ga Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Kerea me qai lagati ira sere sa vakarautaki tiko, da tiko ga e ra. Na noda lesoni sa koya mai na Veiyalayalati Makawa, vakarua kei na wase 6, mai na tikina e 1, me yacova ni sa veiwati na wase ni vola oqo. Vakarua, wase 6, mai na tikina e 1, me yacova ni sa veiwati na wase ni vola oqo. Au kerea meda na vakaitavi vata kei kina. Sa na tiko na matai ni tikina. Au kerea me nodra mai na turaga na ikarua ni tikina, nodra mai na marama na ikatolu ni tikina, me na qai vakatoka ya me yacova ni sa veiwati na wase ni vola oqo. Sa kune, sa keta mo kata yani. Sa vakaoqo na vunau, na ilesilesi kei na lewa sa vakarota ko Jiova na nomuni Kalou me vakavulica vei kemuni, mo ni cakava ena vanua ko ni sa lako yani kina mo ni taukena. Mo ni rere vei Jiova na nomuni Kalou, mo ni vakabauta na nona ivakavuvuli kece ga, kei na nona ivunau sa vakarota vei kemuni, vei kemuni kei na luvemuni, kei na luve na luvemuni, veisiga kece ga na sa musu, ia mo ni dei kina na nomuni. Ia mo ni vakacaca na Isireli, ka vakabauta mo ni cakava, me yacovi kemuni na ka vinaka, ia mo ni tubu me lelevu sara, me vaka sa yalataka vei kemuni ko Jiova na Kalou ni nomuni qase, ena vanua sa caka kina na wai ni sucu kei na oni. Mo ni rogoca na Isireli, o Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa dua bau. Ia mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Ia na vosa oqo au sa vakaraitaka vei kemuni ena siga oqo, me tiko ga ena yalomuni. Ia mo ni gumatua ni vakavulica vei ira na luvemuni, ka dau vosataka ni kemuni sa tiko ena nomuni vale, ni kemuni sa lako voli tale ga ena sala, ka ni kemuni sa koto sobu, ni kemuni sa duri cake tale ga. Ia mo ni vakatakilakila ena vunamuni, ia me na vaka na vuku ena loma ni matamuni. Mo ni vola tale ga ena duru ni sogo ni nomuni vale, kei na isogo ni nomuni matamata ni koro. Ia ni sa vakayacovi kemuni ko Jiova na nomuni Kalou ki na vanua sa bubului kina ko koya vei iratou na nomuni qase, vei Eparama, vei Aisake, kei Jekope, me solia vei kemuni, ia ki na veikoro lelevu ka vinaka ko ni a sega ni tara. Kei na veivale sa oso ena katakata kecega, ko a sega ni vakasinaita, kei na veikilai ko a sega ni kelia, na veiwai kei na veilewenitu ko a sega ni tea, ka kemuni sa kaya na loma. Mo ni qarauni kemuni, mo ni na lewe i Jiova, ko koya ka kauti kemuni mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Mo ni rerevaki Jiova ga na nomuni Kalou, ka qaravi koya, ka cavuta na yacana, yacana ga ni kemuni sa bubului. Mo ni kakua ni muria na veikalou tani, na nodra veikalou na veimatanitu sa tiko volekati kemuni. Ni sa Kalou ko Jiova na nomuni Kalou, ni kemuni mani. Dewa vei kemuni na cudru i Jiova na nomuni Kalou, ka vakaukauwataki kemuni mai na dela ni vuravura. Mo ni kakua ni vakatovolei Jiova ka ca na nomuni Kalou, me vaka ko ni a vakatovolea ka ca mai Masa. Ni vakabauta na tukuna Jiova na nomuni Kalou, kei na nona ivakaro, kei na nona ilesilesi sa vakarautaki vei kemuni ko koya. Ia mo ni cakava na ka e dodonu ka vinaka e mata i Jiova, me yacovi kemuni kina na ka vinaka. Ia mo ni yaco kina mo ni taukena na vanua vinaka sa vukuna kina ko Jiova vei kemuni na qase. Me vakasalataki e matamuni na nomuni meca kece ga, me vaka sa yalataka ko Jiova. Ia ni sa tarogi kemuni na luvemuni ena gauna mai muri, ka kaya, sa vakaevei na ivakaro, kei na ilesilesi, kei na lewa, sa vakarautaka vei kemuni ko Jiova na noda Kalou? Ko na qai kaya vua na nomuni tagane, eda a bobula vei Fero mai Ijipita, a sa kauti keda tani mai Ijipita ko Jiova ena liga kaukauwa. A sa vakayacora ko Jiova eso na ivakatakilakila kei na cakacaka mana levu ka rawarawa kina ki Ijipita, ki vei Fero kei na nona lewe ni vale kece ga e matada. A sa kauti keda tani mai kina, me vakayacori keda, solia vei keda na vanua sa bubului kina ko koya vei ira na noda qase. A sa vakaroti keda ko Jiova me da cakava na ilesilesi kece ga oqo, me da rerevaki Jiova na noda Kalou, me yacovi keda tiko ga na ka vinaka, ka vakabulai keda me vaka ena siga oqo. Tikina e 25. Ia na ka oqo eda na dodonu kina, ni da sa vakabauta ka cakava na ivakaro kece ga oqo ena mata i Jiova na noda Kalou, me vaka sa vakaroti keda ko koya. Me da vakalougatataka na Kalou na vosa sa rogoca vei keda. Gauna ni tuirara. Na sa vakalevu, vakavinavinaka tiko ga na kidavaki na tavi na sa nikua. Sa kidavaki tiko ga na Kalou na Yalo Tabu. Ka na vakabauta tiko ni tiko vata kei keda na mataka sa nikua. Au sa vakabauta tiko ga na ilesilesi na mataka sa nikua. Sega ni na mataka nikua, mataka vei keda. Na bula na itokani. Ka da kalougata vakalevu ni da lewe na dua isoqosoqo lotu ka ra tu kina so marama. Ko so marama qaqa, ra vakabauta na Kalou levu. Ni tiko sobu na itokani. Keimami veikidavaki sara tiko ga ena yaca talei ga ni noda Turaga o Jisu, ko keimami vakabauta o koya e kacivi tiko na nomuni bula ena mataka nikua. Keimami vakavinavinaka tiko na Kalou ena nomuni bula. Rawa mo ni na tiko, mo ni na tukuna na veika e vinakata na Kalou me na kaya vei keda ena iotioti ni Siga Tabu. Eda donumaka tiko ena mataka vinaka nikua. Keimami sa tu vakarau, keimami na ciqoma. Na veika e vakarautaki tiko mai. Na mai wasei ka me na bula vei mo na qori. Ena veigauna tawa kilai. Tiko na matata. Ni tiko sobu. Kemudrau na qase, kemudrau veiliutaki. Kauta tiko na vosa ni veikidavaki lekaleka. Sa kena levu. Sa veikidavaki tale tiko ga. Raraba vei keda na lewe ni veiwalakoso ena mataka sa nikua. Vakabauta ni da marautaka tiko ni da lako mai dua na iotioti ni Siga Tabu. Ni dua na yabaki. Vakavinavinakataka tiko na Kalou ni rawa ni da coko bula tale mai. Ka da vakabauta tiko ni dua ga ka veikau mai. Dua ka veimaroroi. Na veigauna dredre da lako curuma. Ni Kalou oqo, ko ka veimaroroi. Ko ka veikau tu mai loma ni yabaki. Sa da lako mai kina oqo na iotioti ni Siga Tabu, da dau mai tiko ena siga nikua. Tabu tale tiko ga na vakavinavinaka, na lewe ni vavakoso, ni itavi lalai, itavi lelevu, da vakaitavi tiko kina. Da vakabauta tiko ni da cakava kece tiko na veika oqo. Sega vei iratou na qase, eda cakava tiko na veika kece oqo, eda cakava tiko vua na itaukei ni lotu. Koya eda vakabauta tiko ni o koya kaciva tiko na noda bula ena vuku ni nona lotu. Ka da tiko kina ena siga vinaka sa nikua. Veika sara ga eso me kacivaki ena noda lotu ena macawa oqo. Vakananumi tiko ga yani na noda dau vakananuma tiko na veimasulaki. Na masulaki tiko na noda isoqosoqo lotu, na kena veiliutaki. Na luveda, na makubuda, na noda volatara, ni noda sasagataka tiko na noda volatara. Da masulaki, da vakananuma tiko ena noda veimasulaki ena loma ni macawa. Tuvatuva ga ena macawa oqo na noda lotu vou, eratou na veiliutaki tiko kina na koro Saigai, ka na vakaitavi tiko ga na talatala qase. Na lotu masumasu ena 6 na kaloko na vakaitavi tiko kina o Tiyabaki. Na veisiko, na wasewase naba 2, na qase ni vakatawa, talatala ni vakatawa. Noda lotu ga ni tawase sa da kilakila tiko kina na lai vakayacori yani Centennial ena yakavi bogi ni Vukelulu. Noda vuli sere ga ena yakavi sa nikua na 5 na kaloko. Na kerei sa tiko ga me na siko na lotu nikua na dua ga noda italanoa lekaleka ga. Kina oti ga na noda vuli sere, da kila ni tara tiko na noda tou loma ni koro na dua na ovorovo, dua na noda itokani. Kerei meda na mai qarava kina noda remuremu. Levu sara ga ni noda soli. Na macawa sa oti e 4,295 na dola. 4,295 na dola. Na sa vakalevu na dina, na sa vakalevu na dinata tiko na noda kacivi tiko na dua na isoqosoqo lotu e dua. Sa da gole sara vua na Kalou, masu, masu mada. Ni sa Jiova na neimami Kalou, na Kalou tabogo, Kalou sega ni raici, na Kalou yawa. Keimami cabora tiko vei kemuni ena neimami bula vakaisoqosoqo lotu ena mataka sa nikua. Keimami marautaka sara tiko ni keimami a cava rawa mai na iotioti ni macawa na Siga Tabu ni yabaki sa oqo. Keimami kacivaka sara tiko na cadra, o ira me ra na kauta voli na kemuni tukutuku na macawa tu matai keimami. Keimami sa rai tiko ga vei kemuni na Kalou, nomuni kaukauwa vakalou me na veimaroroi ka veituberi. Keimami masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, Ni vakabula dina. Emeni. Sa mavoa sa dina soli. Keimami, keimami, rua, tolu. Keimami soqo vata mai raraba sa dusia ga na yaca i Jisu, me na sa duidui de. Na nona vosa sa tale matata dina mai vei au ka ni kania dina ga ni keirau me kilai. Sa taleitaki dina ga nona loloma niu kila na dola mai na sala o veivosa sa tale. Na nona vosa sa tale matata dina mai vei au ka ni kania dina ga ni keirau me kilai. Vakalougatataki au ligamuni kaukaua ga ni vakatuna liga mai ka vosa meu marau. Na nona vosa sa tale matata dina mai vei au ka ni kania dina ga ni keirau me kilai. Niuniu tana vanua qo me noqu ga na bula qo, veisala ni kila Jisu ni vosa meu marau. Na nona vosa sa tale matata dina mai vei au ka ni kania dina ga ni keirau me kilai. Na nona vosa sa tale matata dina mai vei au ka ni kania dina ga ni keirau me kilai. Vakalevu na Kalou na neimami bula, ivavakoso lotu era sa yalo dina ena kena qaravi tiko na cakacaka ni lomamuni. Vinaka vakalevu na Kalou na nodratou bula na turaga kei rau na lalai rau sa tutaki tu qo ena matamuni na Kalou. Ni vakalougatataka tiko na Kalou na nodratou bula, ni vakalougatataka tale ga na Kalou na peleti, na isolisoli sa mai soli rawa oqo na Kalou me yaga tiko ki na cakacaka savasava ni lomamuni. Keimami sa qai masu sega ni yaga tani, ena yacamuni ga Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Kena gauna sa oqo me na lagati kina na sere ni vakavinavinaka. Sere sa vakarautaki, kerea meda qai tu cake meda lagata vata yani na sere. Vinaka vakalevu saka na sere. Au via taura ga na gauna vinaka oqo meu dolea kina vakalekaleka sara na vosa ni veikidavaki. Da vakavinavinaka tiko ni tau tiko na vosa ni veikidavaki, eda kila tiko ni vuku ga ni vosa ni Kalou eda gadreva meda mai wasea, meda rogoca vata ena siga vinaka nikua. Ni rau lesilesi tiko na noqu itokani, Mary Princess, au sa tukuna vua, sa biuta mada ga vei au meu sa vakaitavi, baleta au raica tiko na nona vaka via tauvimate tiko, au sa tukuna vua au sa vakaitavi mada ga o yau nikua. Ia da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni se soli tiko na icegu ni bula, da rawa ni da dau sota vata tu kina ena veisiga tabu vakaoqo. Vakavinavinaka tu kina ena vosa ni veikidavaki. Dau saka tu na itavi lekaleka ya, vakavinavinaka tu kina. Na vosa ni veikidavaki sa vakayasai na kena levu. Au via taura tale ga na gauna vinaka oqo. Ena vuku ni vuvale. Ena vuku ni vuvale Solei. Au cavuta tale ga kina na vakavinavinaka ena nomuni veitokoni tiko ena masu, na veisiko yaco tiko ena valenibula. Vakavinavinakataka vakalevu na veivakayaloqaqataki. Da raica kina na vinaka ni da mai soqoni vata, da mai veikilai ena loma ni lotu. Ena vica na siga sa oti, da vakota na marama oqo na idavodavo ni tauvimate mai valenibula. Vica na marama, vuvale, na koro ratou veisuka yani. Veisuka yani na Kecisemani, veisuka yani na Silivia, na turaga ivakatawa, vaka kina vei rau na vuvale ni veivakalotutaki. Kila ni tu tale ga na veivuvale era veimasulaki tiko yani. Sa neitou gusu tiko ni vakavinavinaka Ena vinaka, na siga vinaka nikua, ena nomuni veinanumi tiko yani. Solia nona davo toka na idavodavo ni tauvimate. Au qai raica kina nona marama dina, nona sa vakadeitaka nona qarava na Kalou. Sega ni cegu ena masu. Ena siga sa mai lako kina, au qai laki veisiko yani. Au qai masu ga, sa vakavinavinaka tu ga o koya. O George na nona cauravou, biuta tiko na tape ni sere na nodratou na centenary. Lagata tiko mai na sere, sa hum tiko ga o koya, sa sega ni rawa ni cavuta vakavinaka mai na vosa. Oti, qiri yani o Sylvia, dua tale na masu. Vakavinavinaka tu kina, vakavinavinaka sara tiko mai o koya. Sa oti keitou sa qai mai dabe toka yani ki George, keitou sa rogoca ni sa masu ga o koya. Sa masu tiko ga ni vakavinavinaka, vakavinavinaka, vakavinavinaka. E viavia rua beka se tolu na miniti nona masu tiko. Vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Sa oti au sa mani tatau vei George, au sa lako mada, qai lesu tale mai. Oti toka na 9, voleka toka beka na 10. Oti na 10 au sa qiri tale mai vei George. A tukuna o koya, na sa, tou sa kauti koya na ICU. Ia au sa lesu tale yani. Ia da qai raica, noqu mai raici koya, vaka e vakacegu na kena irairai. Ia da vakavinavinaka kina ni vaya na irairai. E dua e sa kila na nona lako, e sa vakarautaka na nona lako, nona lesu tale yani vua na Kalou. Da vakavinavinaka kina sa vei au mada, e ka ni vuli ga vei keda, nona sa tiko tale ga ya, sa qai tatau tiko vei George. Dou nanuma ga na luvequ, dou qarava na Kalou. Au kila ni tatau bibi vei keda tale ga ya, me da nanuma ga na Kalou, da qarava ga na Kalou. Ni tiko saka na turaga, na marama, turaga ivakatawa, dou sa tukuna ko itavi lekaleka, meu vakavinavinaka tu kina lotu. Ena vuku ni vuvale, sa vakasaka yani kina levu. Da cuva na masu. Keimami tacake tale na Kalou i vei kemuni. Vakarau me keimami rogoca na nomuni vosa. Keimami kerea na Kalou mo ni gusu tiko na Kalou ni vosa, ni kena vakadewataki, wasei tiko na nomuni vosa. Ena siga vinaka nikua, ni vakalougatataka na Kalou, ni dolava na yalo i keimami, me keimami ciqoma tiko na Kalou ka dusidusi tu ni neimami bula, neimami lakolako ena veisiga ni mataka. Keimami sa qai masu, sega na yaca tani, na yacamuni ga Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Noda ulutaga saka tiko na noda vunau ena siga nikua, ena tikina ga e lima na lesoni eda sa rogoca oti. Mo lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Tatau tiko nei Mosese, tatau tale tu ga ni Kalou vei ira na Isireli. Ena dua na ilakolako era lako tu kina. Niu vakawilika toka na lesoni oqo, au nanuma tale ga mai kina na vosa nei Jisu kei na nodrau veitalanoa vata kei na Farisi. Via vakatovolei koya na Farisi. Taroga kina na Farisi se cava na ivunau levu. Tukuna kina o Jisu, mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu nanuma kece ga. Na imatai ni vunau oqo levu, a sa tautauvata kei na kena ikarua, mo lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. Oqo sa yavu dei ni dua na bula e taucoko. It is the foundation of a life well lived. When we prioritize our love for God, everything else falls into place. Ni da vakaliuca tiko na noda lomana na Kalou, na ka kece ga ena davo donu mai. Ena matata na nomu vakatulewa, na nomu ilakolako. Ena veisotavi tiko na Kalou. Ena malumu na ilakolako. Ena basika ga kina na vinaka. Ka matata tale ga na inaki ni ilakolako o lako tu kina ena vuravura oqo. Ena Maciu na kena wase 6, tikina e 33, tukuna kina, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Me liu tu ga na Kalou ena noda ilakolako ena veisiga. Ena Vosa Vakaibalebale na kena wase 3, tikina e 6 Tukuna kina mo vakarogotaka vua na Kalou na nomu sala kece ga. Ia ena vakadonutaka na nomu ilakolako ko koya. Na lesoni nikua, veivakaroti tiko kina na Kalou me vakadewataka o Mosese vei ira na Isireli me ra qarauna, me ra vakadeitaka na nodra qarava na nodra Kalou ko Jiova ena nodra ilakolako mai na lekutu ki na vanua e yalataki. To make sure that they sustain their relationship with God as they transition from the wilderness to the promised land. Oqo na ivunau me baleti ira na itabatamata era na muri mai, me ra nanuma tiko na nodra Kalou e dua bau ga. Au niu vakawilika tale toka ga na lesoni oqo, au qai lai vakasamataka mai, kevaka meda taura na lesoni oqo ena itekitekivu ni yabaki oqo, noda tekivu na ilakolako ni yabaki oqo. Sa vakarau mai cava na 2025, sa vo ga oqo e vica na siga. Sa vaka na noda kui oti, na noda vakananuma na nona mai sucu na Turaga o Jisu Karisito. Au nanuma meda noda lesoni ni rai lesu ni yabaki oqo, na lesoni nikua se na ulutaga nikua, mo lomana na Kalou ena lomamu taucoko, ena yalomu taucoko, kei na nomu kaukauwa taucoko. Dikevi, da dui dikevi keda mada, au na dikevi au, sa vakacava noqu lomana na Kalou ena ilakolako au lako kina ena 2025. Au a lomana dina na Kalou ena veicakacaka eso, ena veiqaravi eso au vakayacora. Ia vinaka kina vei keda meda dau raica lesu tale na ilakolako ena vosa ni tatau oqo, meda dikevi keda tale mada kina. Ni se bera ni mai cava, se ni sa na cava na ilakolako ni yabaki oqo. Ena tikina e 4 e tukuna toka kina na vosa ni tatau oqo nei Mosese: Mo ni rogoca na Isireli, na noda Kalou ko Jiova sa dua bau ga. Mo ni rogoca na Isireli. Vei au vaka e dua na itatau ni loloma, ni da veitukuna tiko dua na ka, da tukuna, ni vakarorogo mada mai. E lako vata tiko yani ya ni vinakati me matata yani na kena vakadewataki na itukutuku, ka ciqomi vakamatata tale ga na itukutuku. E tukuna tiko o Mosese oqo, ni vakarorogo, ni rogoca mada na itukutuku oqo. Ni tu mada vakadua, ni vakarogoca na itukutuku. Ni kena ibalebale ya, e gadreva tiko na commitment, gadreva tiko na nodra focus ena dua na ilakolako era lako kina, me ra rogoca vakavinaka na itukutuku oqo me vukei ira na ilakolako era lako tiko kina na Isireli. Ena tikina e 5 sa qai kena ulutaga eda rogoca toka nikua. Ia, niu vakasamataka tale mada se cava na ibalebale ni lomamu taucoko. Lomamuni taucoko. Mo gadreva tiko e lomamu me vakaliuci tu ga na Kalou ena nomu ilakolako kece ga. Cava na ibalebale ni yalomuni taucoko? E a mo solia taucoko na nomu veivakabauti vua na Kalou, ka nuitaki koya ga ena nomu bula ena veisiga. Cava na ibalebale ena nomu kaukauwa taucoko? Ena veika kece e tu vei iko, na taledi, na nomu iyau, na nomu bula, me rokovi ga kina na Kalou. Ena ulutaga eda rogoca tiko nikua, mo lomana na Kalou ena lomamu taucoko, ena yalomu taucoko, kei na nomu kaukauwa kece ga, se nomu kaukauwa taucoko. Au vakananuma kina na vola nei Paula vei ira mai Korinica, ena imatai ni Korinica, na kena wase e 3, tikina e 16 kei na 17, vaqo na kena rorogo: Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou, ka sa tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou? Kevaka e dua na tamata sa vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou, ni sa savasava na vale ni Kalou, ia sa i kemudou oqo. Ni da rogoca na lesoni oqo se na ulutaga oqo, e gadrevi kina, e vaka e tukuna vei keda, it's your whole being, your physical and your spiritual. Ni da lomana kina na Kalou, o na vakaraitaka tiko na nomu bula vakayalo kei na nomu bula ni veiqaravi ena veisiga, nomu bula sara, nomu lako voli ena veisiga. Ena vakatakila tiko mai na ulutaga oqo, ni o sa lomana dina na Kalou. Vuqa na gauna vaka meda vakawaletaka tu ga na yagoda oqo. Vakaveitaliataka tu, da vakasabusabutaka tu. Ia, na vosa nei Paula vei ira mai Korinica e tukuna tu kina, na nomudou vale sa vale ni, na yagomudou sa vale ni Kalou. Meda vakasavasava, ni sa savasava na vale ni Kalou. Kakua ni vakasabusabutaki, kakua ni vakaveitaliataki, me vakayagataki ena ka e gadreva na Kalou. Au na via, so beka ni qai na tukuna ni qo, na gunu yaqona sivia sa ra turaga sa ra sega ni taleitaka me ra rogoca ya. Ia, io, e so na gauna da vakawaletaka tu, ni da vakasavasataka tu na noda bula. Mo kila tiko na bula qori e solisoli ni Kalou vei iko. E sega ni dodonu mo vakaveitaliataka, sega ni dodonu mo vakasavasataka. E dodonu ga mo wilika tiko na vosa ni Kalou ena veigauna, mo rogoca kina na vosa ni Kalou me rawa ni vakadodonutaki kina na ilakolako. Vakayagataki ga kina na yago qori kei na yalo qori ena kena qaravi tiko na Kalou. Eda sa cina rarama na veivanua eda tiko kina. Na ka e gadrevi vei keda na Kalou, me na vanua eda tiko kina meda cina rarama tiko, meda idusidusi bula tiko ni vosa ni Kalou. Ena tikina e 6, e vosa tiko kina na Kalou, tukuna toka kina, na vosa ni Kalou me tiko ga e lomamuni. Ena Same na kena wase e 1, tikina e 1 ki na 3, e tukuna tiko kina, sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu ena nodra sala na ivalavala ca, se tiko ena nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Ia ka sa marau tiko ena vunau i Jiova, a sa vakananuma tiko na nona vunau ena siga kei na bogi, ena tautauvata kei na kau sa tei ena bati ni uciwai, sa vuataka na vuana ena kena gauna. A drauna tale ga ena sega ni malai, ia na ka kece ga sa cakava ko koya ena yaco. Ni sa tiko e lomada na vosa ni Kalou, vakabibitaka tiko oqo na Same, na imatai ni Same, na noda dau tovolea meda meditate-taka na vosa ni Kalou. Kena ibalebale, sa sega ni ka ni mai rogo vunau ga oqo, ka ga ni wilika ga ni dua na siga, na ka ni cell group ga ni dua na siga ni Vukelulu, sa mai oti yani, e gadrevi ke na nomu wilika ena veisiga, kania na vosa ni Kalou ena veisiga, me rawa ni matata kina vei iko na ilakolako e gadreva vei iko na Kalou mo lako kina. Ni o sa lomana dina na Kalou, o na cakava tiko na loma ni Kalou, na savasava na bula, me vaka au sa tukuna oti ya ena imatai ni Korinica, vosa tiko o Paula, noda bula dodonu me savasava tiko ni sa tiko kina na vale ni Kalou. O keda ga meda vakasavasavataka na ivalavala ca eda biuta laivi, da rogoca ga na vosa ni Kalou, meda tu ga ni lomada, meda bulataka. Ena tikina e 7, e tukuna toka kina, mo ni gumatua ni vakavulica vei ira na luvemuni, ka vosataka ni kemuni sa tiko ena nomuni vale, ka sa lako voli tale ga ena sala, ka sa koto sobu, ni kemuni sa duri cake tale ga. Sega ni responsibilities ga ni itubutubu oqo, noda responsibility taucoko. Ena veivuvale eda tiko kina, na tubutubu ni gone, ira na aunties, na uncles, na keda mataveiwekani, eda tiko ena vuvale, eda veiwaseitaka na kena vunauci tiko se na kena wasei tiko na vosa ni Kalou. Na vosa bibi e tukuni toka oqo ena tikina e 7, mo gumatua. Mo gumatua na cava? Ni o gumatua na cava na kena ibalebale vei keda na gumatua? Vaka me sa ka ni veisiga, e? Da gumatuataka tiko e dua na ka. Ni da vinakata meda rawata e dua na ka, meda wasea e dua na ka, na gumatua, na vosa na gumatua, o na cakava tiko ena veigauna koya taucoko ga. Consistent na nomu wasea tiko. Kena ibalebale ya, ena veivuvale, meda dau dabe vata vakamatavuvale ena veisiga. Sa sega ga ni ka ni dua na siga vaka au tukuna, ka ni siga Vukelulu ga sa oti, se ka ni mai Siga Tabu ga sa oti. Na ka ni veisiga, ni o sa lomana dina na Kalou. Au sega ni tukuna tiko ke niu sa perfect o yau. O yau tale ga au vosa tale tiko ga oqo, niu raica lesu na noqu ilakolako vuqa na gauna, malumalumu tale ga kina na noqu dau wilika na vosa ni Kalou. Ia, oqo na vosa ni Kalou e noda taucoko. Meda tovolea meda tugana ki na lomada, me idusidusi bula tiko ni noda ilakolako ena veisiga. Ena tikina e 8, au via lesu tale mada na tikina e 7 ya, e. Na gauna oqo sa levu tu na keda taucoko, ira na gone mada sa ra vakatalevoni, sa ra vakamobile. Rawa ni ra soli vei ira na mobile ya, dusimaki vei ira oqo na veitiki ni Vola Tabu eso rawa ni na wilika tiko ena veisiga. Eso na iyaloyalo e rawa ni ra sarava tu ena veisiga, me vagataki vakavinaka kina, vakayalomatua kina talevoni mai na vuqa na gauna, E sa biuti ira tu ga. Kai vele tu ni keri, lewa tu ni na ka me raici keri. Ia, dua tani na ka era raica, da sega ni kila na cava era lakova tiko na gone, cava era raica tiko na gone. Ia kevaka eda vakavulici ira, talevoni vakayagataki vakayalomatua. Vakayagataki, e dua na kena ivakayagataki me ra rawa ni ra kila kina na gone na vosa ni Kalou e bibi meu muria, me vukei au ena noqu ilakolako ena veisiga nikua kei na veisiga ni mataka. Baleta ni da kila tiko o ira tale ga na gone oqo, era na veisosomitaki vei ira, vei keda ena veisiga ni mataka. Era na veisosomitaki ena lotu, era na veisosomitaki ena veiqaravi cava, ena matanitu, se vei na vanua cava era na veiqaravi kina. Ni ra sa teivaki yani ena vosa ni Kalou, era na kauta tiko na itukutuku vinaka ena veivanua cava era lako kina. Kila o keda oqo, mai na vanua da susu mai kina, veivuvale da susu mai kina, da susu mai na lotu, eda kila na lotu, eda kila na vosa ni Kalou. Ia au vosa tiko oqo ena vanua levu oqo Amerika, sa dua tani na vanua da sa na mai tu kina. Ena vanua tale ga kina mai Viti tale mada ga, da sa rai tale ga kina na veisau ni bula. E so na ka vovou sa yaco yani. Ia o cei me beitaki kina? Eda rawa ni da beitaki keda kina itubutubu, da beitaki keda tale ga na mataveiwekani. Au vakasamataka ni dau mai yaco na veipapitaisotaki, tiko tale ga na noda itavi na lewe ni lotu. Sa kena ibalebale ya meda veivuketaka na nodra tuberi o ira na isolisoli era sa mai papitaiso ya se ra sa vakacabori vua na Kalou. Sa na dodonu meda yadrava tale tu ga, da kua ni qai veibeitaki ga sa kaya sa leqa. Ia, vei na vanua a tiko kina, vei na vosa ni yalayala a mai vakayacora i ke na gauna mai papitaiso kina na gone oqo. Au kila ni dua na itavi bibi meda dau vakasamataka. A vuqa na gauna sa oti ga sa dau guilecava tu yani. Na gauna sa lai leqa kina e dua na gone sa da qai veitalanoa. Na cava na lomana na Kalou? Na cava ena lomamu taucoko? Ena lomamu taucoko, ena nomu kaukauwa taucoko. E? Na veitikina vaka oqo dodonu meda vakasamataka tiko. Na noda tuberi ira na luveda, ira na makubuda, ena vosa ni Kalou. Au kila ni so tale ga na gauna da qai tukuna e dua na ka sa ra, o, sega ni via rogoca qori. O Aseri, au tukuna vua nikua. Na noa sa tukuna tiko o Aseri, iko mo lai wili iVolatabu. O, io, okay. Rauti tiko ni qori. Sa sega ni via kila tale ni qori. Ia. Ira na gone. Ia, sega ni kena ibalebale me sa na guilecavi ira. Da vosa tu ga vei ira. Da vunautaka tu ga vei ira na vosa ni Kalou. Ena dua na gauna era na qai laki veisau mai kina. Keda sa da lako voli tale ga mai na draki ni bula ya. Da sa da kila. Sa na gauna da vakaweleweletaka tu ga na lotu. Ia, ni vosataki tu ga vei keda, vunautaki tu ga vei keda, eda rawa ni da qai veisau kina. Da vakavinavinaka tiko ena ulutaga nikua. Lomana tiko na Kalou ena yalomu taucoko, ena lomamu taucoko, ena yalomu taucoko, kei na nomu kaukauwa taucoko. Ena tikina e 8 e tukuna toka kina, mo ni vauca me ivakatakilakila e ligamuni, ia me ra vakaiukuuku ni matamuni. Niu raica toka na tikina qo, vaqo vaka na Ben beka. So na tikina ni Vola Tabu dau tu na nodra, dau biuta tu na ligadra, e. Ia, na ka e vakatitobu ni na ibalebale ni tikina ni Vola Tabu qo, se na vosa ni Vola Tabu qo. E me baleta na ligamu, na nomu cakacaka, na nomu cakacaka ena veisiga, na nomu qarava na itavi ena yalodina, me basika tu kina na Kalou. So ra qarava na itavi, ni ra qarava na itavi, da dau tukuna sara ga, io, sa maqosa dina na marama qori. Ni solia na nona gu taucoko, na nona bula taucoko, me rairai vinaka na ka e qarava, se na itavi e vakaitavitaki koya kina. Me vaka tu ya na draki ni bula, e so era cakava tu ga me rawa tu ga. Ia, ni sa tiko vei iko na Yalo ni Kalou, ni o sa lomana dina na Kalou, na veitavi kece sara o sa vakaitavitaka kina na ligamu, ena basika tiko kina na vinaka, ena basika tiko kina na totoka, ena basika tiko kina na, ia na rairai vinaka ni veika o vakayacora. Eda nuitaka tiko ni qai tukuni mai dua na ka, sa da nuitaki, oi, o koya mai qori, sa da rawa ni da toso laivi koya qori. Baleta ni sa da kila e dau cakava na cakacaka vinaka. Eda vakavinavinaka tiko ni dau remind-taki keda ga na vosa ni Kalou meda vakavinakataka na noda bula ni veiqaravi ena veisiga. Ke dau cakava tu ga vakaca me rawa tu ga yani, tovolea mo vakavinakataka. Keda taucoko da tu na noda malumalumu, tovolea ga meda vakavinakataka. Me vinaka tiko, ni da raica tiko, ni so era raica tiko mai, da raica tiko mai qo na cakacaka ni sa tiko vata kei koya na Kalou. Ena Kolosa, na kena wase e 3, tikina e 17, e tukuna kina o Paula vei ira mai Kolosa. Ena ka kece ga dou sa vakaitavitaka kina na ligamudou, se na ka kece ga mo dou cakava, se dou vosa, se dou cakacaka, me vakatakilai ga kina na Turaga o Jisu Karisito. Na veika kece o cakava me vakatakilai kina ni sa tiko vata kei iko o Jisu Karisito. Ena tikina e 9, mo ni vola tale ga ena duru ni sogo ni nomuni vale kei na sogo ni nomuni matamata ni koro. Au kila na ya na gauna ya, na gauna makawa ya. Ia, ena gauna oqo, na qai lako yani so na vale, na sa da raica kina so na tiki ni Volatabu. Ia, dua na tiki ni Volatabu rogo levu da dau raica ena so na vuqa na vale da dau raica kina. Josua na kena wase 24, tikina e 15. Tukuna kina o Josua, o yau kei na noqu lewe ni vale, au na qaravi Jiova ga. Me vaka ya na noda vakadeitaka na noda ilakolako. O yau kei na noqu lewe ni matavuvale, au na qaravi Jiova ga. Me kakua ni tu ga i kea me rairai vinaka tiko, ia mo bulataka. Mo bulataka na vosa ya. Na veivosa ni Kalou, na ka e gadreva vei keda na Kalou me da bulataka. Au kila na iVakarua na kena wase 28, e tukuna tu kina, tataunaka tale tu kina o Mosese vei ira na Isireli. Na vola ni vunau oqo mo ni rogoca vakavinaka, ni vakabauta, ni cakava, ni bulataka. Kena ibalebale ni sa da vakabauta, sa ni put your complete trust ni na cakacaka vei iko na Kalou. Ni o sa vakabauta na vosa, o cakacakataka, o bulataka na vosa ni Kalou. Ena tikina e 12, e vosa tu kina oqo o Mosese me ra qaqarauni ni ra sa laki tiko vakavinaka ena vanua vinaka era sa laki tiko kina. Me ra qaqarauni tiko tale tu ga me ra kakua ni guilecava na Kalou. Da sa da lako mai na vanua levu oqo Amerika, sa da mai tauri ilavo lelevu, sa mai rawa na tiko vinaka, mai sulu vinaka, na kakana vinaka, ia kakua ni guilecava na Kalou. Lomana tiko na Kalou ena veika kece o cakava, lomana tiko na Kalou ena lomamu taucoko, ena yalomu taucoko, kei na nomu kaukauwa kece ga. Ena dua na noqu itokani e talanoa tiko vei au, tukuna o koya, au a tu mai Viti, tu sara ga i vale, housewife. Sega ni cakacaka, cakacaka ga o tamai keitou. Ia, au sa lako mai Amerika, au sa mai tauri ilavo lelevu, ia au sa vakavinavinakataka ga na Kalou. Sa mai rawa na inaki ni nona lako mai, sa rawa vinaka na nodratou tikotiko mai Viti, o ratou na gone, ia tukuna tiko ga o koya, au sa vakavinavinakataka ga na Kalou. Me vaka ya na noda rai, me da vakavinavinakataka tiko ga na Kalou ena veika lelevu eda sa da mai rawata rawa na vanua levu qo Amerika. Me da kakua ni guilecava na Kalou. Dei tu ga nomu vakabauta na Kalou, dei tu ga nomu qarava na Kalou, qaravi koya tiko ena cakacaka savasava, ni sa Kalou savasava, o i kemudou dou sa savasava, sa tiko e yaloda na Kalou savasava oqo. Ena tikina e 13, rerevaka na Kalou ka qaravi koya duadua ga. Ena ilakolako era lako mai kina na Isireli, era lako curuma eso na veimatanitu tale eso. Sa rawarawa tale ga ni ra mai tauri itovo kina, ra mai tauri valavala kina. Ena vaka tale ga ya na vanua ni sa lako mai kina oqo, sa ni ra mai taura na veitovo se na veivalavala vaya, so tale ga ra qaravi kalou matakau. E sa rawa ni vagolei tani kina na nodra vakabauta na nodra Kalou. Veivunauci tiko o Mosese vei ira na Isireli me ra kakua ni guilecava na Kalou ko Jiova na nodra Kalou, me ra dinata tiko ga, ra qaravi koya tiko ga ena veigauna kece sara. So sa mai vakalou ena ilavo, so sa mai vakalou ena irogorogo, so sa mai vakalou ena veika eda sa mai rawata. Ia, na Kalou e tukuna tiko, Jiova duadua ga mo qaravi koya tiko ena veigauna kece sara. Kua ni guilecavi koya, me dina kina na nomu qarava na Kalou. Ena, meu tinia ga ena vunau nikua, na noda dina, noda qarava na Kalou, sa lako vata tale ga kei na nona veivakalougatataki na Kalou. Ena tikina e 18, na tikina e 17, 18, eda raica tu kina na nona veivakalougatataki na Kalou. Tukuna kina ni na lai tawana, na lai tawana eso na vale, vale lelevu, o ni a sega ni tara. Na veikeli o ni a sega ni kelia, na veikeli wai o ni a sega ni kelia. Na veivaivaini o ni a sega ni tea, ia o ni lai kana ni mamau kina. Oqo na cakacaka ni veivakalougatataki ni Kalou, ni da sa muria na nona vosa, da sa lomana dina na Kalou ena lomada dina, ena yaloda dina kei na noda kaukauwa taucoko. Ena veivakaroti ni Kalou e veivakaroti tu kina vei keda nikua, e matata vinaka. Au ni mai, da mai raica lesu na ilakolako, e vaka au sa tukuna oti mai cake, da mai raica lesu na ilakolako ni 2025. Se vakacava na nomu lomana na Kalou, se vakacava na nomu lako vata kei na Kalou, Kevaka e so na vanua malumalumu kina, tovolea mo vakavinakataka tale. Sa vakarau mai cava oqo, sa vakarau me da takosova yani dua tale na yabaki vou, 2026. Sa noqu itatau, ulutaga vata tale ga oqo me noda ulutaga yani, se vaka me noda mission yani ni yabaki vou, 2026. Mo lomana na Kalou ena yalomu taucoko, ena lomamu taucoko kei na nomu kaukauwa taucoko. Ceguva, vakalougatataka na Kalou na nona vosa eda sa qai rogoca rawa ena yakavi vinaka nikua. Kerea meda sa cuva sobu na masu. Keimami vakavinavinaka tiko ga na Kalou vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa keimami sa mai veivosaki kina, ni vakalougatataka na Kalou me idusidusi bula tiko ga ni neimami lakolako ena veisiga ni mataka. Keimami sa qai masu, sega ni yaca tani, na yacamuni ga Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Kerea me sa tini tale na noda soqoni vakayalo ena siga nikua. Eda qai raica yani na iotioti ni sere sa vakarautaki. Ni oti ga na sere oqo, na qai sureta tu na turaga ivakatawa, na qai mai tinia na noda dua na masu, na masu ni veivakalougatataki. Matanisiga ni yalododonu ni cila mai ena siga oqo. Yaloimami me sa rarama kina, curu ko Jisu na Karisito. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Sere na Kalou sa mai vakacavari kina na sulu ka vaka kina na nomuni vosa. O ni sa tala mai vua na nomuni tamata. Keimami sa vakavinavinaka kina, sa vosa ni yabaki ki vei keimami na iotioti ni Siga Tabu keimami sa tiko voli kina. Ni yalovinaka ni qai vakalougatataka na nona bula kei na nona vuvale. Vakalougatataka na veitikina sobu tu ena qeteqete ni yavana. Ni sa yawa ni kena dau kau voli na kemuni tukutuku vinaka. Keimami sa vakavinavinaka tale ga na nomuni vosa. Na ivunau nei Mosese na nona kau tiko mai na Isireli mai Ijipita me ra lai tawa vanua ki Kenani. Ko ni sa vosa kina vakadodonu ki vei keimami. Mo ni rogoca mada na Isireli. Ko Jiova na nomuni Kalou, o Jiova e sa duabau. Ia mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa kece ga. Sa neimami vunau me keimami lomani kemuni na Kalou, ni bera ni keimami vakacavara na yabaki oqo. Me keimami tadolova yani na yabaki vou, me keimami sa lomani kemuni ena lomani keimami taucoko, yaloi keimami taucoko kei na neimami kaukauwa kece ga, me vaka na nomuni vosa ni sa tala edaidai. Ia keimami sa kerea kina na nomuni loloma levu na neimami Kalou, na yalololoma ni Gone Turaga ko Jisu, Kalou levu na Yalo Tabu, ni vakasukai keimami ka tiko tawasaka tu na neimami bula edaidai ni mataka kei na veigauna kece ga. Keimami kerea me kakua, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Malo saka vakalevu mai lotu. Dua na noda veitalanoa lekaleka, bera ni da qai vesuka. Era ka ni raitaka tu na itukutuku, au taura na gauna vinaka meu cavuta na vakavinavinaka levu. Sa mai cava, e vakarau cava e dua na yabaki. Oti tu na noda Siga Tabu.